Sika tiragsak ko. Tinapalabas, sumurek kumanda Richard kan Elisa iti trabaho. Ngem nalagip ti baro ti agpasyar. Impan na ni Elisa iti ayuyang na. Agingga anakadanon da iti maysa a parke. Gaputa na pintas ti aglawlaw ti parke. Magagaran ni Elisa amapan iti ayan dagiti sabsabong. Ingguyod na ni Richard. Ket na outbalance da ito'y. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo, anapaulwan. Sika, tiragsak ko. Mapantay, Jay. Intan, Oo. Di nakiguyod, Intang ngaminan, Na-outbalance kan. Naimbag ta na tangal ka. Sir? Elisa. Sir Richard. Inton maminsan, di ka agapura, ha? Kita man, dandani ka na tumba. Sorry, sir. Mapantang aminin iti ayan dagiti sabsabong. No di mo kayat, syaklat tan ti mapan. Ay na, nagpintas dito eh. Pinanawan na kon ditoy. Umay ka dito ay, Sir Richard. Ay, mapanak man laengan iti ayan na. O sige, tumakder ka di taabay ti sabong, taalaan ka iti ladawan. Dito eh? Awen. Okay, smile. Napintasak ka di madlang di taladawan, sir? Awen O sige, maminsan pa eh. Umisam ka. Kasta. Okay. Oh, nalpasan. Umay ka diti ayan ko, Sir Richard. Ag-selfie ta. Anya? Alan ag-picture ta adwa. Kaya't ko nga ada remembrance ko kan kaaladawan. O sige, no kasta ti ko nam, Elisa. Sita, kayat ko ti apple. Apple? Wano saba? Wano melon? Apple nga rod, ti kayat ko. Sigurado ka, Ma'am Jinky? Ekwa. Saan gayam nga apple? Oh, makitam. Intiram manunday taugalay, Ma'am Jinky. Ay na, no di ka lagi now. Saan ka napagserbyan? Hoy, Sita. Naskan apagserbyan nak, gaputa amo nak. Ay, ina. Ala, wunon. Sige, ibagam noon niya ti ukisak aprutas sa kanam. Kayat ko ti grapes. Sige, taynak mangugas iti grapes. Kwa, saan gayam? Saan ag grapes ti kayat ko akanan? Yalaan nak itinaata amangga? Madagdagaws, Ma'am Jinky. Sige, inakon. Jak gayam Kayat mo ti mangga nga dabuggoong na. Sige mama, taynak mangala. Ay, makabanog akasarsarita. Grapes ti kayat ko! Mangga ti kayat mo, ma'am! Saan ang grapes? Apay ka di amangga ti inyag mo, Sita. Imbagak mat ag grapes ti kayat ko akanan. Saan man, Ma'am Jinky? Daytoy at talaga ti kayat mo akanan. Ala, kanam kidain. Apay ka di akasta ka, Sita. Ipilit mo amangga ti kayat ko akanan? Idindo ta grapes? Sika ka di ti aginaw, ha? Saan man, ma'am? Talaga amangga ti kayat mo. Amo nak. Ngam apay, aday ta kayat mo, ti ipilit mo? Amaw, ma'am. Amok nga iti udi na. Manggamot laang ti kayat mo akanan. Anya? Amo, ma'am. Nagado ti trabahok dito'y balay da senyora. Sa anak laabas tagtugtugaw. Kat no taktaken nak, gapula ang iti panagbaliw-baliw ti kayat mo akanan. Ay kat awan ti maramid ko at trabaho. Okay. Day talang nga rodan, mangga, ti kanak. Oh, makita, ma'am. Kunak ngamin amangga at talaga ti kayat mo akanan. Ala,
adaywan na kon. Tadyak kayat makita day ta panagrup-rupam. Ay, sige ma'am. Inna ko ninyo kusina. Di na kano kaya ta makita ti panagrup-rupak. Ad-addan kanyak Jak kayat makita ti panagrup-rupa na. Apay akas ta ti rupam sita. Inungtan na ka manang ni Ma'am Jingkay? Saan? Nga masurunak lakon kwa na. Saan mo ngaminan ngay kan kano dagiti bagbagana kan ka? Bay amlat ta sawun na ti kayat na. Di na kano kaya ta makita ti panagrup-rupak. At kati sungay, apay, kaya't ko ay makita di rupa na nakamik-make up. No paapiktaran ka kan kwa na. Talaga akanayon kayong agsinong bat. Sapay dangran na kano daduma. Ay, padasan na kadangran ita. Taisaltak ko talaga. Anya? Isaltak mau? Wala, kabaulak na di abagkaton sa ako isaltak. Ay, di mo ipaypay suday ta sita. Makabasbasol ka lang. Aramidok, no dangran nakpay. Isu nga raw dadi mo ni kan kano dagiti sawsawang nakan ka. Tano tutupam, riribok laeng ti mapasamak. Amiga Janet, mayak dito'y Cebu, gaputa kayat kayo akasarita. Apay, Anya tay bagam kada kami, amiga. Masikog ngaminan ni Chinky. kat, Saan pa'y laang ang maikalay sa ni Oliver, gaputa di na kanukayat ti agapura. Kastalatan? Ang amawan pagdanagan nyo, gaputa madanon tumatla dayta. Sana bali, tagnaad mat ni Chinky iti balay. Kan saan may abaybayan? Rumbang laang. Ket, kanong aron nga ikalay sa ni Oliver ti anak mi. no di na ikalay sa ti anak mi. Mapilitan kami ang mga ramid iti pakadadaulan met ti pamilyayo. Anya? Kaanya ti kayat asawan ti anak mo? Kalpasan anaala na ti kayat na iti anak mi. Lipaten nan akas laawan anyaman na. Ha! Saan basta-basta ti pamilyami? Iso adi mi kayat ang maibabain ti pamilyami. Gaputa saan nga ikalay sa ti anak mo, ti anak mi? Masapul atak deran ti anak yo ti anak mi, amiga Marita. Dakal apa ka ibabay ng ti pamilya mi no bilang. No saan nga ikalay sa ti anak mo, ti anak mi? Amigo. Laglagi pam, amiga Marita. Iti kanito asaan nga ikalay sa ni Oliver ti anak mi. Mapilitan kami nga garamid iti pakaibabainan mat ti pamilyayo. Saan ko maakasta, amiga? Di kayag danag. Dumtang to ti gundaway nga ikalay sa ti anak ko, ti anak yo. Ipasiguradom laeng, amiga Marita. Kumusta mo tintinegosyo, Oliver, iho? Sumaysayat latta, papa. Nasayat no kasta. Para daytoy iti agbalin nga anak mo. Papa. Makitkitak ti bagikan ka, iho. Agpada ta iti napagtang may papan kan ayat. Nupay kasta, saanen ani mamam ti pinanunot ko. No di ket ti imimitan na. Kat si kadayta, iho. San ko na pinanunot ti pakaragsakak? Linipat kon tay babae at talaga nga ay ayatek. Gaputanas ken nga ikalaysak ni mamam. Gaputag dadagsen. Papa. Nagtrabaho ak iti husto. Tapno mapaduras ko dayto yung negosyo. Ket kaasi na, napaduras ko ngaging gaita. Baknang ti pamilya ni mamam, ngamjak kinalikaguman ti kinabaknang da. Kwartada la ti kwartada, ket kasta akmet.
Ket ti pinagadal mo, nagtaod amin iti nagling etak. Ket ti pagyamanak, may sakaitan a nabaligi a negosyante. Agyamanak, Papa. Ket ti makunakken ka, iho. Jaki baga asurutem ti nagbalin a pangedeng ko. Gaputa sigurado a pagbabawyam metlaeng. No saan mo nga'y ayatan ni Jinky, saan mo nga'y kalaysa. Ngam di mo baybayan ni Jinky, gaputa kasapulan na ka. Uwan, Papa. Kang runaan ti agbalinto nga anak mo. Ipatag mo, iho. Ipatag mo, gaputa sika ti amana. Aday ta daw, nakapaglutotan iti naimas apotahe. Huston to no sumangpet da senyor kan Sir Oliver. Agawid nga ta ni senyor? Agawid day jay, gaputawan ni senyora. Hamom ka di, Sita. Sipod nagpaayak kadakwada ka sardinero kan driver. Kasladyak ida nakita ang naragsak. Wanmat nga main dong. At daayamot naragsak ka pa nagkadwada. Awan mo't. Apay nga ta. Saan nga'y ayatan ni senyor, ni senyora? Nang ro na pa'y tanagalas mo ti ugali ni senyora. Kasta? Wundong! Imbaga amis mo day takanyak ni senyor. Kasanuda nagasawa. No saan nga'y ayatan ni senyor ni senyora? Sige, dumngag ka dong. Ta istorya akin ka. Mangan tayo kunayo ngam awan ni Jinky. Oray saan ka no amangan, senyor? Sige, Oliver. Ingkayaban. Sige, Papa. Siya kunti mangayapkan ko na. Ala, senyor. Apay nga imbaon nyo ni Sir Oliver. Amangan no iguyod ni Ma'am Jinky, di kama na. Ha? Ay, sorry sir Noon niya laditan ti bagbagak. Maawatag ti kayat mo asawen, Sita. Ngamin senyor. Mala, di mo ituloy ti kayat mo nga ibaga. Gapo ta maawatak. Anya, di ka mangan? Saan? Rumor ka gid din, tayong kamangan. Saan ako namangan? Basta tinapatag. Adda ka iti abay ko. No di mo kaya timangan, ina ko na di kusina. Oliver, arakopen ka. Di na aroko pang Jinky. Ngamin, kailiw kan. Diya ka mo no apay akas tuyak. Sipot na ginawag. Kanayon ka matan akailiw. Saan ka suminay ti panunot ko? Kasla mabagtitak no di ka makita. Diya ka mo no apay. Oh, Oliver, please. Arakupan na. O kasam ti panangarako mo kanyak. Katrumuartan dito sila, tayo manganan. Okay. Itangarudan. Ngam kayat kong arakupan nakpay. Sakbay arumuarta. Hello, Richard. Oh, Tess. Kinalaat na ka. Owan niya, kumusta ti panagtalinaid mo di probinsya? Awan parikot. Agtugaw ka. Anya ti kahit mga merienda, tagpaala. Saanan? Kumusta mo ti pasdag ni Jinky? Mabalinan ti Mang Rugi. Ngambasit pa'y laang apotahe. Sa nabali umaduntumot lang into nagangay. Husto ka. Ket, ni Miss Jinky. Saan pa'y ang nagsubli di probinsya? Saan ka di pa'y may dito eh? Saan mat? Ay, una yan day di ang babae. Ket, nasayat ka di mat lang ti panagkadwayo ije probinsya? Nagbaliw mo't ket di ti panakilangan na kanya. Ngam ti parikot, saan mat amakibiyang kadagiti plano ti restaurant na. Ipaima na aminan kanya. Kas idipin manaw. Siyakla aminan ti makakaam mo. Nangibati lang ang itidakil agatad. Kat no kurang tupay ka no, umamagaklakan ko na tapno agi pawir. Nagtalag unay kan ka?
Ay na, no sa balila at tao. Amangan no linukudan. Intaraydan ti kwartana. Nagtalagan ka, ngamin, amuna anasayat ka a tao. Pagyamanak no kas na. Oh, kasano, awanan ti mabalin mo. Sikan ti mangimaton iti dayjay a restaurant. Kat, kasanukan. Awan parikot kanyak, kabalak. Iso nga ituloy mula ang ti mangimaton iti restaurant ni Jinky. Talaga ka di adi mo kaya ti sumurot kanyak ije probinsya, Eliza? Ma'am Tess? Kasapulak ti kuk, akaskan ka. Kuwang amin. Naungat ni Miss Jinky nga akin kuka iti restaurant. Ngam, saan mat nga gigan ijay? Pasensya kan, Ma'am Tess. Ngam talaga ajak kayat ti mapan ijay. Adda ka di mo mapanawan iti daytoy a restaurant? Ti trabaho, ma'am. Nga ta? Taan nga ti amom ajak mapanawan dito'y a restaurant, Ma'am Tess. Sika ti makasumbat iti dayta, Eliza. Pasensya kan, Ma'am Tess. Ngam talaga ajak kaya ti sumurot kan ka ijay probinsya. Adda rason ko no apay. Kat saanen anaskan nga ibagakan ka. Kat no may papan iti trabaho dito'y restaurant ni Sir Richard. Di ka agdanag, ta sa anak nga agbaybayan. Huh? Nakasaysaya at launay kanyak ni Sir Richard. Ngarod, naskan aso papakak iti napudno apa nagserbi. Okay. Awan makunak iti dayta. Ngam, kasanon no aganak ka. Addan planok maipapan iti dayta, Ma'am Tess. Okay. Ngam sapay la kumatagbaliw pa iti panunot mo. Kat sumurot kan to iti probinsya. Agur urayak latakan ka ichay. Gaputasyak ti mangimaton iti restaurant ni Miss Jinky. Richard, kasano agpakada akon. Adaw pa'y tinaskan nga asikaswag itang aldaw. Sakbay nga agsubliak iti probinsya. Sige, good luck ka, Tess. Agyaman na. Kaya't ko nga isurot ni Eliza iti probinsya. Gaputa ka sa pulak tikaskan ko na ako. Ngam talaga adi na kaya. Saan mo apilitan? Adda ka di na mapanawan dito Richard. Ngaan niya? Amangan no sika, di na mapanawan. Anya? Adda ka di nagkinaawatan yon. Kabayatan ti kaawan ko, Richard. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo a napaulwan. Sika, ti ragsak ko. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Sika, ti ragsak ko. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.